Yella lmital ɣef sin irgazen yellan di lḥebs. Akken qqimen zdat ṭṭaq, ččan s wallen-nsen ayen yellan berra. Wa iẓra kan aluḍ i s-d-izzin. Wayeḍ yerfed s wallen-is, iẓra itran iceɛlen deg yigenni. Mačči akka ddunit. Ɣas ttilin sin medden dagi yir lḥala. Wa ad yerfed allen-is ɣer igenni, ad yaf lefraḥ. Ma d wayeḍ ad iḥaber kan ɣef yir lḥala-s, kulci yesban-as-d amzun d aluḍ. Ataya lxilaf gar win yesɛan lefraḥ Ṛebbi deg wul-is, lakked win ur nesɛi ara timerǧiwt. Ṭṭubat ssnen wid ur nesɛi ara lefraḥ deg wulawen-nsen, llan wid ihelken dima. Ittwakteb di lmetul n Sidna Sliman, ul iferḥen ittarra udem d ṣṣafi. Ul iferḥen d tameɣra dima. Lameɛna mi ara iḥazen wul, terreẓ terwiḥt. Win ittxemmimen dima ɣef iman-is d rrbeḥ-is ur yesɛi ara lefraḥ. Lameɛna win ittxemmimen ɣef lxir n wiyeḍ, ittubarek. Akkagni ur yesɛi ara lweqt ad iḥebbi ɣef iman-is. Ṛebbi ittaǧǧa-s i mkul yiwen ad ixtir anwa d abrid ara yetbeɛ. Ɣurwet ad tinim, nekk d aẓawali, ur sɛiɣ ara s wacu ara xedmeɣ lxir i wiyeḍ. Mi lliɣ di tmurt, ufiɣ d iẓawaliyen ixedmen lxir wala isɛayen. Ur neḥwaǧ ara aṭas iṣurdiyen i wakken ara nexdem lxir i wiyeḍ. Ṛebbi yefka-aɣ ifassen, yefka-aɣ iles. Nezmer ad nɛawen wid iḥwaǧen afus, ad nṣebber wid ilan di lḥazen. Deg lecɣal-agi, ittili lḥallu, imi tarwiḥt n bunadem tettubarek akkenni. Lameɛna ayagi ur yelli ara deg win ur nessin ara Ṛebbi. Tazmert ad nɛawen wiyeḍ s lefraḥ, tettili kan deg wid itteklen ɣef Ṛebbi. Ḥassiset i wayen ittwaketben. D nnbi Icɛaya i d-innan, ifka-yi-d Sidi Ṛebbi iles n ṭṭelba, iwakken ad issneɣ ad sseǧhdeɣ s umeslay-iw win yulwan. Isawek-iyi-d mkul ṣṣbeḥ, isawek-iyi-d ameẓẓuɣ-iw ad smeḥsiseɣ. Ḥaca d win iḥessisen i ṣṣut Ṛebbi ara iṣebren wid ilan di lḥazen. Ḥassiset diɣen acu yettwaketben deg Inǧil. Ad ittubarek Ṛebbi, Baba-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Baba-t ṛṛeḥmat Ṛebbi d ṣṣber akk, nni i aɣ-ittṣebbiren deg ḍiq-nneɣ, iwakken s ṣṣber si aɣ-ittṣebbir Ṛebbi, ad nezmer ad nṣebber wid ilan di kra n ḍiq. Mkul yiwen ur iḥesseb ara nnfeɛ-ines, lameɛna diɣen ad iḥesseb nnfeɛ n wiyeḍ. Yekteb yiwen zik i wid yesɛan Sidna Ɛisa am umeslak-nsen, yenna-yasen, nekni iǧehden, isefk-aɣ ad nɛebbi leɛyub n wid ur neǧhid ara. Ur neɛjib ara iman-nneɣ. Mkul yiwen deg-neɣ ad iɛjeb lɣir-is ɣef wayen lɛali i lbenyan. Win ilan d amasaḥi, yesɛa lmital deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef yettwakteb Lmasiḥ ur yeɛjib ara iman-is. Sɛut deg-wen axemmem llan deg Ɛisa Lmasiḥ, win imi ila d ṣṣifa Ṛebbi ur iḥseb ara d tuṭṭfa ad iɛadel netta d Ṛebbi. Lameɛna iɛerra iman-is, armi yeddem ṣṣifa n uxdim, ira iman-is d lmital n bunadem. Imi yettwafk ccbiḥa n bunadem, ira iman-is d amedwaɛ, armi d lmut n ṣṣalib. Daymi i t-yerfeɛ Ṛebbi nezzeh. Ifka-yas isem ilan sennig akk ismawen n ddunit. Win yebɣan lbaraka, ṣṣeḥḥa sɣur Ṛebbi, isefk-as iɛjeb i Ṛebbi, ad isanez iman-is. Mačči kan ara yaf lbaraka, lameɛna ad yesɛu diɣen lefraḥ, ara s-yefken ṣṣeḥḥa di lǧetta-s. D tidet a leḥbab, win iqeddcen f yiyeḍ, win yettɛawanen imeɣban, d ddwa fell-as. Win yettxemmimen dima ɣef iman-is ur yelli ara bxir. Lameɛna win itettun iman-is ɣef iǧal n wiyeḍ, s yisem Ṛebbi, isɛa lbaraka Ṛebbi, lakked lefraḥ yesserwun ul-is. Llan medden isgermuden dima ɣef lḥala-nsen. Ɣas xdem-asen lxir, ur ttafen ara deg-s lefraḥ. Lameɛna ttqelliben ssebba nniḍen ɣef ara sgermuden. Tella yiwet tameṭṭut i dawaɣ akkenni di tmurt, yerna mačči nettat kan. D tidet leɛḍam-is rrẓen akk, tesɛa mkul ṣṣifa lehlak. Lameɛna imi tettḥebbir ɣef iman-is d lehmum-is, ur tesɛi ara tazmert ad ten-tɣelleb. Ssneɣ yiwet nniḍen d yemma. Tesɛa zellum i yesɛawajen iɣsan. Dima ttseṭṭiren leɛḍam-is, yewɛer fell-as ad teddu, ad tḥerrek ula d afus-is. Lameɛna dima tefreḥ. Acu d lxilaf gar snat n tlawin-agi? Imken ur yi-tettamnem ara mi ara ken-d-iniɣ d Sidna Ɛisa deg wul n bunadem i yettarran ula d leɛtab-is d lefṛaḥ. Ittwakteb i wid itebɛen Sidna Ɛisa, ferḥet kul ass deg Ssid, nniɣ-awen ferḥet. Daymi ur nettayes ara ulamma bunadem-nneɣ n berra ittmettat, bunadem-nneɣ n daxel ittɛawad deg wass ɣer wass. Imi ḍḍiq-nneɣ ilan n teswiɛt, ixdem fell-aɣ akteṛ wakteṛ yiwet tazit lɛaḍima n dayem, alaxaṭer nettwali mačči leḥwayeǧ yettbanen ilan tura, lameɛna ɣer wid ur nban ara. Imi leḥwayeǧ ibanen ttɛeddayent, lameɛna tid ur nban ara llant n dayem. Sin irgazen-nni llan d lḥebs. Yiwen deg-sen yerfed s wallen-is ɣer yitran, yeẓra leḥwayeǧ yessefraḥen wul. Ma d win iḥebbren kan ɣef aluḍ n ddunit leɛtab-is, ur yufi wara ṣṣber, la lehna la lefṛaḥ. Win yesɛan Sidna Ɛisa yid-s, win itteklen fell-as i leslak, yesɛa timerjiwt. Izmer ad ittu iman-is, ad ittu leɛtab-is, ad yerr ixemmimen-is ɣef wayen ilan zdat-s, imi Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen, aṭas timezduɣin i yellan deg uxxam n Baba, aql-i tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan, dɣa ad uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ ula d kunwi ad tilim dinna. Attaya tamezduɣt n Ṛebbi, ad yili Ṛebbi s luma-s. Dinna ad isfeḍ mkul imeṭṭi seg wallen-nsen, lmut ur tettili wara maḍi, ur tettili wara lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab, imi xfant leḥwayeǧ timezwura. Imken llan kra imuḍan iḥessisen iḍ-agi iɛetben nezzeh. Tettwalim kan aluḍ, lmizirya-nwen, ur tesɛam la lefṛaḥ, la lehna, imi dima thelkem. Refdet allen-nwen ɣer igenni, kkset anexẓur-nwen ɣef leɛtab d lehlak-nwen, sutret-as i Ṛebbi ad ken-d-yefk laman, ad tettkellem ɣef timerjiwt n tudert n dayem s yisem n Sidna Ɛisa. Win yesɛan timerjiwt-agi, izmer ad ittu leɛtab-is n teswiɛt-agi, ad iḥebbir ɣef wayen i t-ittrajun, dɣa ad yaf ṣṣber. Yenna-d Sidna Ɛisa, as-d ɣur-i, kunwi irkul yettneɛtaben iɛebban, ad ken-sriḥeɣ. Amzun sliɣ-asen i yilemẓiyen iqqaren, acu d lehdur-agi ɣef leɛtab d lmizirya? Aql-aɣ neṣṣaḥa nekkni nebɣa ad nxemmem ɣef wayen yelhan, mačči ɣef leɛtab. Acfut, ad taweḍ nnuba-nwen yiwen wass, temẓi-nwen ad tɛeddi, dɣa ad temɣurem, ad sṭiren ula d leɛḍam-nwen. Ur ḥeqqret ara imɣaren di leɛtab-nsen, ulamma d tidet llan imɣaren iṣeḥḥan. Sliɣ ɣef yiwen umɣar, iḍelli, yesɛan 80 sna deg leɛmer-is, ur ihellek, ur yeɛteb merra deg ddunit-is. Ad tinim yesɛa zzher. Imken, lameɛna amɣar-nni d lmumen n Sidna Ɛisa, iddan deg ubrid-is wussan merra n tudert-is. Imken itbeɛ lqanun n Ṛebbi axir n wid iɛetben ass-agi, ilan diɣen d lmumnin. Imken ur yerreẓ ara aqerruy-is s unezgum, imi yuɣ awal n Inǧil i d-iqqaren ferḥet kul ass deg Ssid, ur ttnezmayet ula ɣef wacemma, lameɛna di kulci init-as i Ṛebbi lmeḥwaǧat-nwen, s ddeɛwa d uḥellel d ucekker. Lɛafya n Ṛebbi yifen kul lfehma, ad tejmeɛ ulawen-nwen d ixemmimen-nwen deg Ɛisa Lmasiḥ. Lxatima, ay atmaten, ayen akk ilan d tidet, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan mechur lɛali, ayen akk ilan d lfaḍel yuklalen aḥmed, ttxemmimet ɣef wayagi. Ṛebbi lɛafya ad yili yid-wen. Attaya ddwa ittawin lbaraka, lefṛaḥ d lehna i wul n bunadem. I kunwi, ay ilemẓiyen, tettqellibem twusser ilan zdat mkul yiwen ad tilim bla leɛtab d lehmum. Tebɛet lqanun n Ṛebbi, dɣa ad tafem lbaraka-ines. Deg lbaraka n Ṛebbi, ttwafen lefṛaḥ d lehna. Win yesɛan lefṛaḥ d lehna n wul-is iṣeḥḥa. Ḥessiset i Zabur-agi n Sidna Dawed. Aset-d ay arrac, smeḥsiset-iyi-d. Ad wen-sḥefḍeɣ lxuf n Ṛebbi. Anwa i d argaz iḥemmlen tudert, imennan wussan ad ifreḥ deg sseɛd? Ttqerreɛ iles-ik ɣef ccer, la akked icenfiren-ik ɣef lehdur n leɣlaḍ. Eǧǧ ccer, txedmeḍ lxir, ttqellib lehna, tetbeɛeḍ-tt. Allen n Sidi Ṛebbi llant ɣef iḥeqqiyen, imeẓẓuɣen-is smeḥsisen i leɛyaḍ-nsen. Lameɛna udem n Sidi Ṛebbi ittḍuddu wid ixedmen ccer, ad ikkes asmekti-nsen ɣef lqaɛa. Acḥal d abrid isseɣlay-d lḥif ɣef uḥeqqi, lameɛna dayem ittsellik-it Sidi Ṛebbi. Ittqerreɛ akk iɣsan-is, ula yiwen ur itterẓa. Ccer ineqq umcum, igad ikerhen aḥeqqi fell-asen leɛquba. Sidi Ṛebbi ifeddu tarwiḥt iqeddacen-is, ula yiwen n wid iregglen ɣur-s ur ittwaɛaqeb. Ay aytmaten d isetma, dinna deg ixxamen-nwen, acu ken-d-izzin di lḥala-nwen? Ɛni tettwalim kan aluḍ, lmizarya d leɛtab? Refdet allen-nwen ɣer igenni, qelbet lefṛaḥ d lehna i yettak Sidna Ɛisa i wid i d-yettasen ɣur-s i leɛfu n ddnub. Dɣa leḥwayeǧ n ddunit ad banen d ulac, d tama n timerjiwt yellan zdat-wen mi ara d-yas Sidna Ɛisa ad ken-yawi ɣur-s i dayem.